أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, гьаб тӀаде бачӀараб Ражаб моцӀ Аллагьас нилъее баракат бугеб букӀайги. Гьаб Ражаб моцӀалдасан пайда босизе Аллагьас нилъее кумек гьабеги. Хасго гьаб Ражаб моцӀалъул хӀурмат гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, щайгурелъул гьаб Ражаб моцӀ буго Аллагьас жиндир хӀурматалъул Къуръаналдаги бицараб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисаздаги бицараб моцӀ. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ХӀакълъунго, магӀна цӀалун теле заман халалъичӀого букӀине, хӀакълъунго, моцӀазул рикӀкӀен Аллагьасда аскӀо 12 бугила, зобалги ракьалги рижараб къоялъ Аллагьас гьедин гӀуцӀун бугила гьеб. Хадуб абулеб буго Аллагьас: منها أربعة حرم. Гьел хӀурматиял моцӀаздасан, гьел 12 моцӀаздасан, лъагӀалил 12 моцӀаздасан ункъго моцӀ буго хӀурматиял моцӀин абун. Гьезда гьоркьоб буго гьаб Ражаб моцӀги. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: السنة 12 شهرا, лъагӀел буго 12 моцӀ, منها أربعة حرم, гьездасан ункъго буго хӀурматияб, ثلاث متوالية, лъабго моцӀ буго тӀатӀала, гьел хӀурматиял моцӀазул: ЗулкъагӀида, ЗулхӀижжа, والمحرم. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Гьединго Ражаб моцӀги буго Музар тухумалъул моцӀ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб кколеб Жумадул Ухраялдаги ва ШагӀбаналдаги гьоркьобе. Музар тухумалъул абун аварагас гъолда цӀар чӀваялъе гӀиллалъунги ккун буго, гьаб Музар абулеб гӀарабазул гьаб тухум букӀун буго кутакалда гьаб моцӀалъул хӀурмат гьабулеб, гьал хӀурматиял моцӀазулги гьелда хасго Ражаб моцӀалъул хӀурмат цӀикӀкӀун гьабулеб букӀун буго гьале гьаб тухумалъ. Гьелъинги гъолда цӀар лъун буго Музар тухумалъул моцӀин абун. Ай, нилъеца цо пикру гьабунаниха гьаб бакӀалда, диналъул вацал, хӀадисалъул хал гьабе, цо моцӀалъул гьабураб хӀурматха жеги ислам бачӀинегӀан цебехунго гьел чагӀаз гьаб моцӀалъул гьабураб хӀурмат жакъад 14 гӀасруги жеги цӀикӀкӀунги заман хадуб ун хадусалаги нилъеца Музар тухум рехсолеб буго. Гьеле гьединаб къагӀидаялъ лъикӀаб лъалкӀ нахъе тарал чагӀи тарихалъ нахъе тола, тарихалъ рехсей гьабула гьезул. Цинги гьаб Ражаб моцӀ нилъеда лъала кӀал кколеб моцӀ буго жинда жаниб, щайгурелъул хӀурматиял моцӀазул кӀал кквезе гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннатги бугелъул. Мужибат аль-Багьилияту абулей сахӀабиялъ бицунеб буго, радияллагьу гӀангьа, жиндир инсул вац аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щун вукӀун вугила цо нухалъ. Гьанже гъолдаса хадув лъагӀелги ун, гьав аварагасухъе щвараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас асул санго гьабун гьечӀо. Ай, жинда лъаларев чи вукӀиналъ цо кӀудияб кӀвар гьабун гьечӀо гъосул. Жиндехун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадинаб асда ракӀалде ккараб къагӀидаялъ хасго цӀорораб бербалагьи бихьараб мехалъ, гьас гьикъулеб буго аварагасда: «Я Аллагьасул Расул, дуда лъачӀищила?» – абун. Аварагас гьикъулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «Мун щив кколев?» Гьас абулеб буго: «Дун вуго дов Багьилий, лъагӀелалъ цеве духъе щун вукӀаравин», – абун. Гьеб мехалъ аварагас гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما الذي غيرك?» Мун сунца хисизавурав гьеб хӀалалъ? Ай, лъагӀелалъ цеве гьав вукӀун вуго жанисан цӀурав, куц-мухъ берцинав сифаталъул чи. ЛъагӀелги ун, аварагасухъе вачӀараб мехалъ, аварагасда гьав лъан гьечӀо, гьедигӀанги жив хӀалакълъун, тӀасан балан лъалареб хӀал букӀун буго асул. Гьеб мехалъ гьас абулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, доб лъагӀелалъ цебе дун мунгун ватӀалъун хадусала жив къад кваначӀо къаси гурогойила», – абун. Ай, илъул магӀна жив кӀал ккун вукӀана, щинаб къо жинца кӀал кколеб букӀанин абун. Гьеб мехалъ аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لم عذبت نفسك?» Дуца щайила дур нафсалъ черхалъе гӀазаб кьураб, гӀакъуба гьабурабила абун. Ва хадуб аварагас гъосда малъа-хъвай гьабулеб буго: «صم شهر الصبر Ва явман мин кулли шагьрин, дуца кве сабруялъул моцӀ, ай Рамазан моцӀ кӀал кве дуца, ва щинаб моцӀалъул цо-цо къоялъ кӀал квейила абун. Гьебмехалъ гьас абулеб буго: «Зидни, я Расулаллагь, фа инна би къувватан», я Аллагьасул Расул, дида тӀаде цӀикӀкӀинабе. Дида дир къуват буго чорхол, дида тӀадеги цӀикӀкӀун кквезе кӀола абун. Гьебмехалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, батанани щинаб моцӀалъулги тӀаде кӀи-кӀи кӀал кквелаха абун. Жеги абулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, цӀикӀкӀинабе, дида къуват буго дилъ, дида цӀикӀкӀун кквезе кӀола». Гьебмехалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щинаб моцӀалъул батани лъабго къоялъ кӀал кквейила абунха. Гьанжеги абулеб буго ас: «Я Аллагьасул Расул, цӀикӀкӀинабе». Гьеле мехалъ аварагас асда малъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Сум минал хӀуруми ватрук, сум минал хӀуруми ватрук, сум минал хӀуруми ватрук». Дуца гьал хӀурматиял моцӀазул ккун биччан, ккун биччан, ккун биччан гьедин гьабе. Хадуги буго, гьаб хӀадисалъул цоги риваят тӀаде жубалеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго килищ данде къанила гьадин кквейила абунха, щинаб моцӀалъул. Ай, гъолъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, щинаб хӀурматиял моцӀазул Ражабги гьелда гьоркьобха, лъабго къоялъ биччан, ккун, лъабго къоялъ биччан, лъабго къоялъ ккун, лъабго къоялъ биччан гьедин гьабейила абун. Ай, гьалдаса нилъеда бичӀчӀулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги-цогидал моцӀалги дорегӀан тун, гьаб Ражаб моцӀалъги, цинги хутӀарал хӀурматиял моцӀазулъги кӀал ккве абун малъулеб буго гъосда, гъов сахӀабиясда, радияллагьу гӀангьу. Элцинги гӀалимзабаз гьалдасан босун буго хӀукму масалалъе, Нававияс Ал-МажмугӀ тӀехьалда, Ал-МажмугӀ ШархӀул Мугьаззаб тӀехьалда хъвалеб буго: «Къала асхӀабуна, ва минас савми ал-мустахӀабби савмул ашгьурил хӀурум». Жиндилъ кӀал кквезе мустахӀаббаб, суннатал кӀал кквезе суннатаб ккола хӀурматил моцӀазул кӀал кквей. Ункъабго рехсолеб буго гьес: ЗулкъагӀида, ЗулхӀижа, МухӀаррам, Ражаб. Ва хадуги абулеб буго: «Ва афдалугьа ал-МухӀаррам». Гьел хӀурматиял моцӀазулги бищун кӀал кквезе хирияб, хӀурмат цӀикӀкӀараб МухӀаррам моцӀ бугилаги абун. Хадуб нилъерго мазгьабалъул Ибну ХӀажарас ТухӀфаталда, гьединго цинги Мугънил МухӀтаж тӀехьалда, цоги-цоги тӀахьаздаги рехсолеб буго гьадинаб масъала, гьадинаб хиралъи бицунагоха. КӀал кквезе Рамазанаса хадуб бищун хириял моцӀал. Гьел ругила хӀурматиял моцӀал, ункъабго моцӀ. Хадуб хъвалеб буго: «Ва афдалугьа ал-МухӀаррам», бищунги хирияб МухӀаррам моцӀ бугила, «сумма Ражаб», хъвалеб буго гьас, Ибну ХӀажарасги Мугъни МухӀтаж тӀехьалдаги. Цинги хадуб хирияб, ай, МухӀаррам моцӀалъа хадуб хирияб бугила Ражаб моцӀалъ кӀал кквей. Доба ЗулкъагӀидаги бугоха, доба ЗулхӀижаги буго, хӀурматиял моцӀал. МухӀаррам моцӀалъа хадуб хиралъиялъул рахъалъ Ражаб моцӀ бугин абун хъвалеб буго гьел тӀахьаздаги. Хадубги, хириял диналъул вацал, гьеб цо кӀиабилеб, гьаб нилъ жинда жанир ругеб гӀуж, гьаб сезон, гьаб бугоха хасалил заман. Гьелъул хӀакъалъулъги хӀадисалда аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис бицараб буго имам АхӀмадицаги Байгьакъиясги: «Аш-шитау рабигӀул муъмини», гьаб хасел бугила муъминчиясул их. «Къасура нагьаругьу фасама, ва тӀала лайлугьу факъама», жиндир къоги къокъаб къад кӀал кквезе букӀине, сордоги халатаб, къаси вахъун сордо борчӀун гӀибадат гьабизе букӀинила абун. Гьанже гьале гьаб кӀиябго гьаб масъалаги цинги багьаналъе тӀамун, гӀиллалъун бачун, гьаб нилъ жинда жанир ругеб хирияб моцӀиха цо Ражаб моцӀ, кӀиабилеб гьаб хирияб цинги моцӀ букӀингун цадахъ, хасалил гӀужги къо-къокъаб. Дие бокьараб жо буго, диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, Рамазан моцӀалъул кӀалал рецӀизе ругел чагӀи кантӀизаризе. Рамазан моцӀалъул кӀалал рукӀуна, жал кквечӀого хутӀарал кӀиго гӀиллаялъе гӀоло. Цо букӀуна гӀилла жиб гӀузру гьечӀеб. Жиндир кӀухӀаллъиялъ, хӀалихьалъиялъ, диналъул гьечӀеб кӀваралъ, цоги букӀуна Рамазан нолъ кӀал ккунгутӀиялъе гӀилла гӀузру бугеб. Унтун вукӀун, чӀужугӀадан какилъ гьечӀеб заман букӀун, лъимада йикӀун, каранда хахулев лъимер букӀун, гьелда релълъа цоги-цоги сапаралда вукӀун. Гьанже тӀоцебесеб гӀузруги гьечӀого, Рамазаналъул биччараб кӀал гьеб бецӀизе тӀалъула хехлъи гьабун. Фавран абураб рагӀи буго диналда жаниб, нилъер масъалада жаниб, диналда жаниб фавран хехлъи гьабун нахъе бахизе бегьулареб жо буго гьеб. ГӀузру гьечӀого биччараб кӀал. Ил гӀалимзабаз хъвалеб буго, нилъер ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимзабазул хӀасил гьабун хӀукмуха. يجب قضاء الصوم على الفور في أربعة مواضع. Гьаб Рамазаналъул кӀал нахъе бахичӀого, ай, доб кӀал биччан къоялдасан хадусеб къоялъго кквезе, бецӀизе тӀалъулеб кӀал ункъо кӀал бугила. ТӀоцебесеб, يوم الشك, щаклъиялъул кӀал, щакаб къоялъул кӀал. Ай, Рамазан моцӀищ кколеб, Рамазан моцӀалъул гуребищ кколеб, гьадин щаклъиялда хутӀарабха, кквечӀого хутӀараб, хадуб баянлъараб гьаб къо букӀин Рамазан моцӀалъул кӀал. Гьеб кӀал хехго бецӀизе ккола. والمتعدي بالفطر, гьединго кӀал биччаялъулъ жинца кӀарчанлъи гьабурав, ай жиндие гӀузру гьечӀого кӀал биччарав, гьесги хехго кӀал бецӀизе ккола гьев чияс. Нахъе бахъизе ихтияр гьечӀо гьесие, хӀарамаб буго нахъе бахъизе, гӀасилъул нахъе бахъанани. Лъабабилев, والمرتد بعد رجوعه إلى الإسلام. Жив бусурбанав вукӀарав хадув муртадлъарав, ай жив исламасан вуссарав, нахъеги исламалде вачӀарав. Гьев чиясдаги тӀалъула нахъе бахъичӀого кӀал кквезе, кӀал бецӀизе. وتارك النية ليلا عمدا, къаси цинги бокьун ният гьабичӀого тарав чиясги кӀал бецӀизе тӀалъулеб гьеб хех гьабун нахъе бахъичӀого, гьеб ункъо масъала бугила жиндир кӀал бецӀизе тӀалъулеб бакӀ. Гьалдасан, диналъул вацал, цо гьадинаб масъала букӀинаха нилъеда жаниб рехсей гьабизе ккараб. Дин биччан хадусала анаха нилъер гӀемерал санал, 36 сон уже сверулеб батила нилъер бищун дагьабниги. Гьанже доб мехалъ уже дида лъалеб бакӀалдасаха дир бичӀчӀи бугеб заманаса нахъе гӀалимзабаз нилъее ихтияр течӀо, нилъее рес течӀо жинда лъаларин абизе. Ну, рукӀун ратила, цо лъаларелгиха, вообще цо нилъеда гъорлъ гьечӀел чагӀил абилаха гъоза, гьединал чагӀи камун рукӀинищха? Жибго нилъеда бицунеб букӀана гӀалимзабазги, тӀехьалъги, газетабазги Рамазаналъул кӀал кквезе ккей. Гьеб мехалъ кӀал кквечӀел чагӀи нилъер гӀезегӀан рукӀана. Нахъа уже, алхӀамдулиллагь, цинги кӀал биччаларел чагӀи, ахирисеб чамго соналъ уже кӀал кколарел чагӀи гьечӀин абизе бегьулеб хӀалалда рачӀун руго нилъ. Ну, доб мехалъ риччарал кӀалал гьадал гӀузру гьечӀел кӀалал ккола гьадал кӀалал. Дол жал рецӀизе ккола, нахъе бахъизе бегьуларо дол кӀалал. Гьелъинги дол кӀалал рецӀизе гӀамал гьабизе ккола чияс. Цинги хадуб букӀуна жиб кӀал биччараб гӀузруялдалъун. Ила гьеб чӀужугӀаданалъул какилъичӀеб заман гӀадинабха, живго унтун вукӀун гӀадинаб. Гьанже гьел кӀалал шаргӀалъ абуларо, нахъе бахъичӀого рецӀила абун, гьел гӀалат-тарахи, нахъе бахъун рецӀизе ихтияр буго гьел. Ну, кӀванагӀан хехго рецӀанани лъикӀаб буго. Амма нилъер лъалеб жо бугоха, тӀасираб Рамазаналъ моцӀ бачӀинегӀан гьеб кӀал бецӀичӀого танани жиндир гӀузруги гьечӀого. Гьеб мехалъ гьесде тӀаде бачӀуна муд кӀал рикӀкӀун. Гьединлъидал дие цо гьадинаб суал кьезе бокьун буго, диналъул вацалха, гьаб жеги кӀал рецӀичӀого нахъе бахъулел чагӀазе. Хирияб моцӀалги тӀаде щун руго, бищунгоги къокъал къоялги тӀаде щун руго. Гьеб хирияб моцӀалъги гьеб бищун къокъаб къоялъги дуца бецӀичӀеб кӀал жеги нахъе бахъараб хадуб бецӀила абун, кинаб хьулалда мун вугев? Дуда ракӀалъ щиб жо бугеб, гьедигӀанго цӀакъ диналъул кӀвар гьечӀого вукӀине кканани? Мавтул фужаати, тохлъукьего хвей, ракӀалда кквей гьечӀого хвей, ахирзаманалъул гӀаламатал ругин абун, хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рехсонги букӀагоха. Гьеб дур диналъул рукну, исламалъул рукну нахъе бахъи, гьеб жо дуда кколарищ дур диналъул кӀвар гьечӀолъи бугилан абун. Гьанже гьелда тӀаде гьадинаб цоги масъала бокьун буго бицинеха. Гьаб хирияб гӀуж буго гьаб Ражаб моцӀ, хирияб моцӀ буго. Гьаб моцӀалъ дуца бецӀанани Рамазаналъул кӀал, дуе цохӀо кӀал бецӀун гуро мун хутӀулев, дуе щола жеги Ражаб моцӀалъ ккураб кӀалалъулги кири. Ниятго гьабичӀунаниги щола дуе гъорлъул кири. ГӀицӀго цохӀо дуца Рамазаналъул кӀал бецӀизе абун ният гьабунаниги дуе гъорлъул кири щола, амма Рамазаналъул бецӀизеги, хирияб моцӀ буго Ражабалъулги кквезе абун кӀиялъего ният гьабун, ният камилаб букӀунаха, кириги камилаб щола. Гьанже цо масъала буго рехсон, добго Ал-МажмугӀ, ШархӀул Мугьаззаб тӀехьалда Нававияс: «Ва савмул ажнабийи биизнил валийи». Цо чиясдила чияр чагӀаз кӀал ккунани цо хварав чиясдаса, гъо хварасул валиясул изнуги букӀун, гьас гьадинаб масъала рехсолеб буго: «فصام عنه 30 إنسانا في يوم واحد», цохӀо къоялъ 30 чияс цадахъ ккуна кӀал, цо хварасул кӀал бецӀизейила абун. Гьанже гьеб бегьулищ, бегьуларищин абун суалалъе жаваб кьолаго гьас хъвалеб буго Нававияс: «فهذا مما لم أر لأصحابنا كلاما فيه». Гьаб жо бугила жинда, гьаб нижер асхӀабзабазул, ай цоги-цогидал гӀалимзабаз гьелда асан калам гьабун жинда бихьичӀила гьеб жо. Хадуб хъвалеб буго, амма дила Бухарияс рехсон бугила жиндир СахӀихӀалда ХӀасан ал-Басриясдасан абураб рагӀи: «أنه يجزئه», гьедин цохӀо къоялъ 30 чияс цадахъ цо чияв хварав чиясул кӀал бецӀанани, гьеб 30 кӀал тӀубараблъун букӀунин абун, хварав чиясул. Хадубги хъвалеб буго Нававияс: «وهذا هو الظاهر الذي نعتقده», нижерги игӀтикъад гьелде бугилаха. Ай, гьедин ккураб кӀал тӀубалин абун, гьалдалъун дие абизе бокьараб жо. Диналъул вацал, дида лъала, гӀезегӀан чагӀи рукӀуна кӀал кколел. Гьал хириял моцӀал тӀаде щвараб мехалъ, жеги-жоги лъабаго моцӀаз тӀаде тӀатӀала кӀал кквезе абун назру гьабуралаги чагӀи дида гӀезегӀан лъала. ГьедигӀанги уже кӀвар кьола, хасго хасре заманги бугелъулха. Гьаб бакӀалдасан дие абизе бокьараб жо буго, цохӀого цо дурго ургъел гьабун, дурго кӀал, суннатал кӀал кколев вукӀинчӀого, диналъул вацал, дур вуго хварав гӀагарав, дур вуго хварав цинги мадугьал, вукӀуна дур гьудул-гьалмагъ. Гьагъал чагӀазасанги гьабун ният, гьаб Рамазаналъул кӀал бецӀизе, гъодин хварал чагӀи нилъер гӀемер ругелъулха кӀалги ретӀун гӀадаб щвечӀого. Гьединаб къагӀидаялъ цо гӀагарлъиялъги дандги бан, цадахъ рекъон, цохӀо къоялъ 10 чияс кӀал ккунани, цо чиясда ниятги гьабун, 10 кӀал тӀубана гьав чиясул Рамазан моцӀалъул. Элъ, гьеб жо, диналъул вацал, нилъ гьале гьаб хирияб моцӀги, гьаб сезон хасалил гӀужги, нилъ цо далиласан гъафуллъи ругин ккола дида. Цин кӀал ккун абун кӀал кквей я ракъиялъ, я къечиялъ, цинги чувствовать гьабулеб заманги гуро гьаб заман. Гьелъ Аллагьас кумек гьабеги, цин тӀоцебе жиндирго кӀал батанани, жиндирго кӀал рецӀизе. Цин цоги букӀуна масъала, цебеги нилъеца гӀемер бицана, чанги-чанги букӀуна бакӀха рокъой йигей лъади, чӀужу росасул кӀалдибе балагьун йигеб. Ай, росас тадбир гьабунани, росас рачӀана нилъеца кӀал кквезе абун, жиндирго рецӀизе гьечӀонаниги, чӀужуялъеги кумек гьабун, гъолъул кӀал рецӀизе гьечӀого рукӀунаро какилъ гьечӀеб заманалъ. Гьагъадинаб къагӀидаялъ гьабунани кӀиязулго кӀалги щолеб хӀалалъ, дуеги кири, гъолъулги кӀал бецӀи тӀубай, гьебги гьабизе рекъараб жо буго бихьиназха тадбир гьабун жиндир рокъоб. Аллагьас кумек гьабеги гьал хириял моцӀаздасан пайда босизе, Аллагьас кумек гьабеги гьеб тӀад бугеб Аллагьасул налъи, Рамазаналъул кӀал жеги бецӀичӀого хутӀарав чияс гьелги рецӀизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.